tanggung sendiri amal perbuatan kamu, aku pun tanggung amal perbuatan aku. Kata orang apa namanya? Kubur masing-masing. Ya kan, ada istilah pakai sini kan kubur masing-masing. Ya betul lah. Falihada di antara doa yang warid, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkan kepada aku kebenaran dan berikan kepada aku hidayah untuk buat yang benar. Bukan hanya tahu perkara itu benar. Ada orang tahu perkara benar namun tak buat. Ya Allah, tunjukkan pada kami kebenaran dan anugerahkan kepada kami ikut kebenaran. Tunjukkan kepada aku kebatilan dan bimbinglah aku untuk meninggalkan kebatilan. La ilaha illallah wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bih wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Naam. Wa in kadzabuka faqul li amali wa lakum amalukum. Yani kalaupun mereka degil terus mendustakan engkau, faqul, katakan kepada mereka, menyikapi kepada orang yang degil, menyikapi kepada orang yang tiada ruang untuk berdialog dengannya, menyikapi kepada orang yang tak mahu membuka telinga dan hatinya untuk mendengar. Apa nak buat dengan orang seperti ini? Li amali walakum amalukum. Oke, kalau sudah tak mau mendengar, biarkan saya dengan amal perbuatan saya, kamu dengan amal perbuatan kamu. Antum bari'una mimma a'mal. Kamu tak akan disoal apa yang saya buat, dan saya tak akan lagi mempertanggungjawabkan apa yang kamu lakukan. Yani di dalam kita mengajak orang lain, tidak boleh kita berputus asa dengan mengatakan, kamu tanggung sendiri amal perbuatan kamu, aku pun tanggung amal perbuatan aku. Kata orang apa namanya? Kubur masing-masing. Ya kan, ada istilah pakai sini kan kubur masing-masing. Ya betul lah. Awak tak cakap pun memang pun kubur masing-masing. Masalahnya bukan kubur masing-masing. Masalahnya tanggung jawab antara kita di dalam menyampaikan kebenaran. Tugas Nabi dan pendakwah menyampaikan, tugas orang yang mendengar penyampaian menerima atau menolak. Masalah kubur masing-masing itu tidak mengubah tanggung jawab masing-masing juga. Nabi ketika berdakwah mengajak untuk manusia menerima ajaran yang dibawa olehnya, iman yang disampaikan oleh Nabi itu, manfaat yang didapat oleh orang yang beriman adalah kembali kepada orang yang beriman itu. Oleh sebab itu, ukuran tanggung jawab kepada para nabi dan juga pewaris para nabi dalam menyampaikan risalah itu terhenti sampai kepada adakah nabi dan penerus nabi daripada kalangan pendakwah itu menyampaikan atau tidak. Taklifnya, kewajibannya adalah menyampaikan. Bukan dinilai taklifnya Nabi dan pendakwah itu sendiri banyaknya orang yang beriman. Bukan itu. Nabi tidak akan dipertanggungjawabkan berapa ramai yang beriman kepada engkau. Sehingga menjadi ukuran kalau tak ramai bermakna tak betul dalam menyampaikan. Demikian juga pendakwah. Berapa ramai pengikut engkau. Bukan itu yang menjadi kewajiban. Kewajiban adalah al-balagh, menyampaikan. Bila dinilai kejayaan Nabi dalam menjalankan tanggung jawab risalah yang dibebankan oleh Allah kepadanya dengan banyaknya pengikut, maka dalam hal ini Nabi Nuh boleh dikatakan gagal dalam berdakwah. Kerana di dalam Al-Quran dinyatakan فَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ. Sesungguhnya sedikit sekali yang beriman, yakni kepada Nabi Nuh. Mana ada Nabi diangkat oleh Allah gagal dalam berdakwah?
tugas Nabi itu menjalankan tugasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya Allah tidak melantik Nabi kecuali diketahui suksesnya, layaknya dia untuk menjadi Nabi. Tentu sudah pasti dikatakan Nabi itu sukses. Oleh karena ukuran sukses dalam berdakwah itu bukan banyaknya pengikut, maka diberikan contoh dalam Al-Quran bahwasanya tugas para anbiya dan para muballigh al-balagh, menyampaikan, bukan memasukkan hidayah, bukan dinilai dengan banyaknya pengikut. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah orang yang engkau suka, tapi Allah lah yang memberi hidayah. Artinya pemberian hidayah secara mutlak itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun para anbiya tugasnya menyampaikan.